Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y 3 Sul yn y Garawys. O ddefais Iesu am bryd mewn anial ddan am ddeugain nif, cysegrau swell i'r ddeddfod hon yn ymwoddion gras i byr o'r bron. Bydd gyda Eglwys ar y llawr, bydd gyda'i hedi feirwch mawr, gwefi o mai a'i dagraid chi am agodd o ffedithion y dyn. O ma fai ein pechodau cas, trwy'r unwedd byr dy ddwyfol ras, ac estyn i nawd dylaw, rhag i ni syrthio ddydd a ddaw. Fel wedi derbyn llesiant gwir, trwy Aberffon ein dirwest hir, yr elod wedi pennu'n grin, i fwyniaid gwyl y pas a'i rin. Ysbryd yw Duw, a rhaid i'w addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw'n y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorthwyo, arglwydd brysur a un camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianis fyddo enw'r arglwydd.
Canis gwell yw dy drigaref din ar bywyd, fy ngwefusau a ffolianant, fel hyn y glodforaf yn fy mywyd, dyr chafa fy nwylo yn enw. Megis a mer ac a braster digonir fy enau, am genau a ffawl a gwefusau llafar. Pan ysgofi fwyf ac fy ngwely, myfyriar amdanat yng ngwyliau dwriaethau y nos. Canis bios gynhorfwy mi, am hynny yng nghysgod a denyb y gorfolefaf. Fy enau dalun o'r ffit, dy fy heilaw am y cynnal. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oef yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael. Galwch arno tra bydd yn agos. Gadawed y drygionus ei ffordd, ac un ofer ei fwriadau, a dychwelyd at yr arglwydd iddo drigarhau wrtho, ac at ein diw ni oherwydd fe ddaddau'n helaeth. Oherwydd nid fy meddyliau I yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd I, medd yr arglwydd. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddeiar, y mae fy ffyrdd I yn uwch na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau I na'ch meddyliau chwi. Fel y mae'r glaw a'r eira yn disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwelyd yno nes dyfrhau'r ddeiar, a gwneud iddi darddu a ffrwythloni, a rhoi had i'w hau a bara i'w fwyta, felly y mae fy ngair sy'n dod o'n gennau. Ni ddychwel ataf yn ofer, ond fe wna'r hyn a ddymunaf, a llwydda am neges. Mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn heddwch a'ch arweinir. Bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen, a holl goed y maes yn curo dwylo. Bydd ffynidwydd yn tyfu yn lle draen, a myrtwydd yn lle mieru. Bydd hyn yn glod i'r arglwydd, yn arwydd tragwyddol na ddileir mohono. Yma terfyn y llith gyntaf. Ysgaro fyrai balchau calon.
Mwyaf ei was Israel, can cofio heidri caref, mela dywed o fwrfaint hadau, Abraham a'i had yn Garawys. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes, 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 amen. Darlleniad o Efengyl Lyg, y drydedd bennod ar 10, gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Yr un adeg daeth rhywrai amynegu iddo am y Galileaid y cymysgodd Peilat ei gwaed a'i hebyrth. Atebodd ef hwy, ydych wy'n tybio fod yr rhain yn waeth bechaduriaid na'r holl Galileaid eraill, a byddent ddioddef hyn? Nac oeddent, medda wrthych. Eto, os nad edifar hewch, fe dderfydd amdanoch oll yn yr un modd. Neu'r deunaw hynny y syrthiodd y tŵr arnynt yn sylw am a'i lladd. Ydych wy'n tybio fod yr rhain yn waith troseddwyr na holl drigolion eraill Jerusalem? Nac oeddent, medda wrthych. Eto, os nad edifar hewch, fe dderfydd amdanoch oll yn yr un modd. Adroddodd y ddameg hon. Yr oedd gan ddyn ffigisbren wedi ei blannu yn ei wynllan. Daeth ei chwilio am ffrwyth arno, ac ni chafodd ddim. Ac meddai wrth y gwynllannydd, ers 3 blynedd bellach, yr wyf wedi bod yn dod i geisio ffrwyth ar y ffigisbren hwn, a heb gael dim. Am hynny, toref i lawr, pam y caiff dynnu maeth o'r pridd. Ond atebodd ef, Meistr, gad iddo eleni eto, i mi balu o'i gwmpas a'i wrteithio. Ac os daw a ffrwyth y flwyddyn nesaf, popeth yn iawn. Ond i de, cei ei dorri i lawr. Dyma derfyn yr ail lyth. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein igfab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gael trwy'r ysbryd glân,
a aned o faer forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar y heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lân Gatholig, cymyn y Sant, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ointad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd i'r denw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn yn ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Dyw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O llalluog a thragwyddol ddiw, nad wyt yn cysau'n dim awn eithost, ac yr wyt yn maddau pechodau pawb sy'n edifeiriol, creu a gwna'n omgalonau newydd a drylliedig, fel y boi ni, gan ofidion ddyledus am ein pechodau, a chyfaddef ein trieni, gael genitydd yw'r holl drigaredd, byddeiant ag o llyngdod llawn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. O llalluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
llwch ac olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Ar ddirwen y dydd, ymdawelwn yng nghwmni ein tad nefol, a gadael i'n meddyliau a'n gweddiau estyn ato. Arglwydd yw Dionis, creian o'm galon lan a thywallt ysbryd i'n hyneidiau, rhoi'n i feddyliau diwiol frydig, llanw ein cylonnau y dymuniadau pur ac arichel, fel na chaffo dychmygion am hir len a lloches ynddi. Pan deimlwn yn rhywan i gyfarfod temtasiynau bywyd, rhoi'n i brofiad o thras, fel y gallwn ei gorchfygu. Pan dieddwn roi oddi wrth ffordd pirdeb, dwg ni yn ôl. Pan fydd perygl i ni lithro oddi ar lwybr glendid a rhinwedd, dal ni ath nertho law, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac fe weddiwn dros waith a chenhadaeth yr Eglwys. Arglwydd, rhoi'n i weledigaeth o'th Eglwys wedi ei huno, a'i hadfywio a'i harfogi, i gyflawni ei chenhadaeth ac i dystio i ti. Rhoi'n i ffydd i oresgyn pob rhwystyr a her drwy gydweddio a chydweithio dros y deyrnas. Rhoi'n i'r gobaith sydd ymllyg yn ein galwad, y gwelwn dyddiadell wasgaredig yn dod ynghyd yn un praidd o dan un bugail, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ac fe barhawn i ddal yn ein meddyliau a'n cylonnau, pobl Wcrain, parhawn i weddion ddiofn am ddiwedd i'r rhyfel hwn, am heddwch wedi adeiladu ar sail cyfiawnder. Dduw sanctaidd, daliwn ger dyfron bawb sy'n byw yn agos at wrthdaro a rhyfel, a phawb sy'n byw yng nghysgod bygythiad rhyfel a thrais. Cofiwn arbennig bobl Wcrain a Rwsia. Gweddiwn am ddatrysiad di-drais a heddychlon i'r rhyfel hwn. Rhoi'n i galonnau croesawgar i gynnig lloches, maddau ni ein cysineb a'n gelyniaeth. Tyn pobl yn ôl at y ddynoliaeth a rhoist i ni ac at y cymod ar iachad a rhoddais dy fywyd drostynt. Nertha ni weithio gyda thi adeiladu cyfiawnder a heddwch cymod ac iachad yn ein colonnau a'n cartrefi, yn ein strydoedd ac ym mhob cymuned cymdogaeth a chenedl. Bendithia bawb sy'n byw dros heddwch a lles eraill, a boed i'w gwasanaeth ddwy'n ffrwyth, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A gweddiwn dros ein byd, am undod a brawdgarwch ymhlith y cenhedloedd, am gymod ac am y cyd-dynnu sy'n golygu bod lle i bawb. O Dduw holl alluog, tad y ddynoliaeth gyfan, tro atat dy hun galonnau'r holl bobl a'i llywodraethau, fel trwy ddawn dy ysbryd, glân y sefydlu'r heddwch ar sail cyfiawnder, uniondeb a gwirionedd, trwy'r hwn a ddyrchafwyd ar groes i ddwy'n pawb ato ei hun, dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A gweddiwn dros y Garawys. Cofiwn bawb sydd wedi colli yn wyliaid yn ystod y 2 flynedd ddiwethaf, naill ai o Covid neu o'i ganlyniadau.
yn enwedig yn gofio rhai nad oedd modd iddynt cynnal y gwasanaethau yngladdol a dymunant oherwydd y cyfyngiadau. Arglwydd ein Duw, tyrd yn agos at y rhai sydd mewn galar a thristwch yn hiraethu am ynwyliaid a gollwyd. Bydd yn gwmni iddynt yn hiffeithwch a'i trallod, pan fo sioc a dicter yn ei llethu, pan fo siom yn gwenwyno ei hysbryd, pan fo unigrwydd yn mynd yn drech na hwy, pan fo'r gwacder a'r distawrwydd yn ddychryn. Sancteiddia di a'i hatgofion, tywela a'i hofnau, gwasgara a'i hunigrwydd a'r bersenoldeb barhaus, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O Dduw ein Tad, diolch i ti am y cyfnod hwn o amdawelu a nesau at ti. Ti yn unig a wyddos da'n anghenion, diwalla hwy ath gariad di gyfnewid, gad i ni yn dy bresenoldeb di, ganfod diddanwch mewn tristwch, adnewyddiad mewn ansicrwydd, nerth i orchfygu temtasiynau, gras i oresgyn hudoliaeth y drwg, a gwroldeb i wynebu her y byd gwrthryfelgar hwn. Uwchlaw pob dim, gad i ni ganfod Iesu yn ein misg, a phrofi a'i ysbryd yn ein llenwi a'n meddyliau. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll byth bythoedd. Amen. Nac oeddent, medda wrthych, eto, os nad edifarhewch, fe dderfydd amdanoch oll yn yr un modd. Y 5 adnod o'r 3 bennod ar 10 o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Un o themau mawr y Garawys yw edifeirwch. Yn wir mae'r Garawys yn dechrau ar ddydd Mercher y Lludw gyda'r weithred o edifarhau. O droi yn ôl at Dduw, o droi o ddi wrth regioni i edrych yn onest ac yn agored ar ein pechodau ar amryw ffyrdd yr ydym yn syrthio'n bryn yn ein perthynas â Duw, yn ein perthynas a'n Ceraint a'n Cydddyn ac yn ein perthynas â ni ein hunain. Ar ôl yr un hunan ymholiad hwn, gofynnwn am fyddeiant a dechreuwn ar ein taith trwy'r Garawys, yn ceisio cerdded yn y meddeiant hwnnw ac yn ceisio newid y pethau hynny rydym yn y difar gennym amdanynt. Wrth gwrs, does dim angen y Garawys arnom i edifarhau. Mae edifeirwch yn rhywbeth sy'n agored i ni ym mhob sefyllfa ac ym mhob adeg o'r flwyddyn.
Mae'r Garawys yno wedi neilltuo mwyn canolbwyntio ein meddyliau i feddwl ac ystyried y themau a'r agweddau hynny o ffydd a bywyd nad ydym yn hoff iawn o'i hystyried. Dyn ni gyd, dwi'n siŵr, yn dda iawn yn ysgoi meddwl neu gwneud y pethau hynny does gennym ni ddim yr awydd i feddwl amdanynt neu gwneud. Dyn ni'n feistriaid ar y ddawn arbennig honno o osgoi gwneud y pethau nad oes gennym yr awydd i'w wneud. Ac felly mae'r Garawys yn gwneud i ni feddwl am y themau megis pechod, temtasiwn, edifeirwch, cyfrifoldeb personol, y drwg a'r drigioni sy'n llechu yn ein bywydau beunyddiol. Y gwir yw, mae drigioni yn llwyddo, oherwydd does neb yn ei herio, does neb yn ei ddwyn i oleuni dydd, does neb yn ddigon dewr i'w ddadlenni a'i alw am yr hyn ydyw, ac mwyn i bawb weld y drigioni am yr hyn ydyw. Does dim y mae drigioni a phechod yn hoffi mwy na ddistawrwydd llethol, celwydd bach diniwed, ac i bobl ymateb yn reddfol a throi ei golwg ac edrych i'r cyfeiriad arall. Dyna'r rhan o gyfrwystra drigioni. Ac eto, does dim yn siomi ac yn cywylyddio drigioni yn fwy nag i'r drigioni gael ei ddadlenni ac i oleuni llacha'r synwyr cyffredin, cyfiawnder ar da, lywyrchu arno. Ond mae ochr arall i'r geiniog hefyd. Fel yr ydym yn ystyried y themhau trymion, ond pwysig fe welwn ni hefyd ei gwrthwyneb, yr antidot i'r broblem fel petai, sef meddeiant, dyfalbarhad, gwroldeb, cymryd cyfrifoldeb, a'r da'r daionis sy'n rhan o'n bywydau hefyd. Mae'r ffydd Gristionogol yn dechrau gyda'r gred fod y natur ddynol yn ffeiledig, ein bod yn gwneud camgymeriadau, bod gennym y potensiol ynom i achosi niwed i eraill boed hynny o fwriad neu yn anfwriadol, bod byw mewn perthynas ag eraill yn creu tensiynau ac arydegau gwrthdaro. Mae gan y natur ddynol y duedd naturiol gynhenid tuag at hunanles a chenfigen. Wnaeth pwyd arbrawf, seicolegol nifer o flynyddoedd yn ôl, mwy na thebyg nôl yn y 60au. Mae'n swnio fel arbrawf o'r 60au i mi. Llanwyd ystafell a phob math o deganau. Gwahoddwyd plentyn weddol ifanc 7 neu 8 mlwydd oed i mewn i'r ystafell a gyfynwyd i'r plentyn hwnnw ddewis un tegan i chwarae. Ar ôl i'r plentyn ddewis, byddai plentyn arall o'r un oedran yn cael ei anfon i mewn i'r union ystafell i ymuno ag ef, a gyfynwyd iddo yr un modd i ddewis un tegan i chwarae ag ef. Ar gyfer taledd, 8 allan o 10 o weithiau, byddai'r ail plentyn, yr holl deganau eraill yn yr ystafell, yn mynnu cael chwarae gyda'r union degan a oedd y plentyn cyntaf yn chwarae ag ef. Dwi'n siŵr byddwn ni wedi bod yn un o blith yr 8 arall allan o 10. Wrth ddiben yr arbrawf oedd gweld a ydy cynfigen yn rhywbeth mae plant yn ei ddysgu neu a ydyw yn rhan naturiol o'r natur ddynol. Be ddangosodd yr arbrawf bod cynfigen yn rhywbeth sy'n perthyn i'r natur ddynol, be sydd i'w ddweud, heb ei fai, heb ei eni. Ond ydy hynny ddim yn golygu bod hi'n dda i ni aros yn y cyflwr gynhenid hwnnw, i ni adael i gynfigen a thrachwant ein gyrru yn ein bywydau, oherwydd perthyn i'r fall y mae'r cyflwr hwnnw. A dyma lle y daw pwysigrwydd ydy feirwch, lle nad ydym yn ceisio ein ffordd ein hunain, ond yr ydym yn ceisio ffordd ddiw, yr ydym yn ceisio ffordd well sy'n adeiladu ein perthynas a'n gilydd ac yn ein adeiladu yn ein perthynas â Duw. Fel dwedodd y darlleniad cyntaf heno, ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael, galwch arno tra bydd yn agos, gadawed y drigionus ei ffordd ar un ofer a'i fwriadau. Wrth edifarhau, ceisiwn feddwl Duw, ceisiwn ei ffordd, ceisiwn fyddeiant sy'n ein cyniatau ni i weld eraill nid trwy ein golygon cil ein hunain, ond â golygon llawer lletach. Gweld yng ngoleuni cariad Duw. Yng ngoleuni cariad Duw yr ydym yn bechaduriaid, ond yn bechaduriaid sydd.
yn deilwng o ras a myddeiant Duw. Ac mae'r ail ddarlleniad heno yn un digon anodd mewn gwirionedd. Ynddo fe gawn Iesu yn mynd i'r afael ar syniad mai dim ond i bobl ddrwg, i wir bechaduried y daw aflwydd ac anffawd. Mae'n syniad sy'n dal yn gyffredin iawn yn ein meddylfryd cyfoes. Mae'r syniad cyfeiliornus bod Duw mewn rhyw fodd neu gilydd yn cosbi rhywun am ryw drigioni neu bechod o'i eiddo trwy peri anffawd iddo yn fyw ac yn iach yn ein plith. Ond mae'n syniad peryglus. Syniad sy'n gweld pob digwydd a damwain pob anffawd yn dod o Dduw fel cosb. Felly, wrth ddilyn y syniad hwnnw i'r eithaf, fe fyddwn yn credu os byddwn byw bywyd hollol dilychwyn yn berffaith ym mhob ffordd, ni fydd unrhyw aflwydd yn dod â'n ffordd. Be wyddom dydy bywyd ddim yn gweithio felly. Yn llyfr Job fe gawn yr un fath o syniad. Pwy sydd wedi ei ddifetha gyntau'n ddieog a phwy o'r uniawn sydd wedi ei dorri lawr. Ac yn yr Efengil fe gawn rhyw rai oedd yn meddwl ei hunain yn bobl hunan gyfiawn, yn meddwl bod nhw wedi byw bywydau dilychwyn ac yn dod at Iesu ac yn sôn wrtho am yr anffawd a ddaeth at rhai o drigolion o Galilea tra oeddynt yn y deml, a fu farw o dan law peilot, a pheilot wedi cymysgu ei gwaed a'i hebyrth. A'i farw o dan law peilot oedd yr rhain, oherwydd taw pechaduriaid oeddynt, ei bod wedi mewn rhyw fodd neu gilydd ddigio Duw mewn ffordd a oedd wedi peri ddo'i cosbi mewn ffordd mor ofnadwy trwy anfon peilat atynt a'i lladd. Neu y bobl a laddwyd pan syrthiodd tŵr arnynt yn Siloam, a oedd yr rhain wedi pechu'n y fath fodd a digio Duw bod Duw wedi peri'r tŵr syrthio arnynt? Na, medda Iesu. Oherwydd os dyn ni'n dechrau sôn am bobl yn dioddef oherwydd eu pechodau, yna rydym i ni gyd yn heiddi dioddef yr un anffawd, oherwydd ein bod i gyd yn bechaduriaid. Ac mae peryg yn ei gymryd hwn i'n cam ymhellach, os dywyd a chreuwn ni feddwl am ddioddefaint eraill, boed digartref neu pobl yn cael un anodd i gael digon o arian i gynnal teulu a rhoi bwyd ar y ford. Yr rheini sy'n caeth i gyffuriau, neu tynged ceiswyr lloches neu ffoduried a dweud mae nhw'n rhannol gyfrifol a mae dioddefaint os bosib. Mae hynny'n rhoi y bai yn gyfan gwbl ar yr unigolyn. Mae'n ffordd hawdd iawn o olchi dwylo a thawelu cydwybod o'r systemau yn cyfiawn sy'n arwain at ddioddefaint yn y lle cyntaf. Mae'n ffordd o ddweud, nid fy nghyfrifoldeb i yw hynny. Na, mae Iesu'n herio'r fath agwedd ac yn ein galw i edifarhau, i droi at Dduw mewn meddwl a chalon a gweld y byd ac aflwydd eraill nid trwy ein llygaid yn golygon cilion ein hunain, ond i geisio gweld anghenion eraill yng ngoleuni cariad Duw, ac wrth weld a llygaid newydd ac yng ngoleuni newydd, adael i'n cydymdeimlad a'n twsteri, troi'n weithredoedd sydd o fydd i eraill. Dyna'r ffrwyth sy'n arwain at fywyd tragwyddol. Amen. Dal fi'n agos at yr Iesu erin fod han y groes, tra bwy'n byw ymyd y pechu, canlyn dan i byr a foes. Os daw gofid a thywyllwch, roi mar gyhoeddiad llwyr, wedi'r nos ar loes a'r trallod, bydd golau ni yn yr hwyr. Disgi medrych i'r gorffennol, unaladd fy ofnau gyd, dyfhaion ni afdri garef am canlynant drwy y byd. Os daw deugrym storm a chwmwl, gwena drwy
Ffyrddus Duw sy'n parau ddatgan i'w golau ni yn yr hwyr. Tywys difyr dyfodol na welam i ond cam, cariad Duw fydd eto'n arwain, cariad mwy na chariad mam. Mae calfarian profi digon, saint ac ynghyl bethau gwyr, i'r groes fod yn y llwybr, bydd bolau ni yn yr hwyr. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.